Mir hunn an den leschten Deeg ganz vill iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch héieren an ech mengen, et wor vun eiser Säit aus ni interpretéiert ginn, datt all déi Leit, déi sech elo zur Wichtegkeet vun der Lëtzebuerger Sprooch äusseren, domadder net genuch Respekt géintiwwer de Petitionäre gewisen hätten. Et ass an eisen Aen ëmmer eng gutt Geleeënheet an ëmmer e gudden Zäitpunkt, wann ee sech fir d'Lëtzebuerger Sprooch asetzt. A mir kënnen awer och gär nach déi Zäit waarde bis mer déi Unhéierung hei an der Chamber haten. Ech géing just proposéieren, Här President, well wann ech d'Interventioune vu menge Kollegen hei richteg interpretéieren, datt se sech net géingen opposéieren, wa mer hei géinge proposéieren, datt Der vläicht déi Motioun op déi éischt öffentlech Setzung dann op déi éischt öffentlech Sëtzung den Ordre du jour setzt, nodeem déi Unhéierung geschitt ass. Ech mengen, dann hu mer jo dat respektéiert, wat hei proposéiert ginn ass, a mir hätten deen Abléck och déi Garantie, dat mer déi kleng zäitlech Verlagerung net allze wäit no hannen drécken. Wa mer do eis kéinten drop eenegen, mengen ech, wäre mer ganz frou an dankbar.